Hpakan Emyat Taya Lawk kaw February 19 ya shana hkying 7 jan aten daram kaw nna, Hpakan malik dap hte Myen hpyen gumshem hpyen la ni kawn, nta shagu ngu na hte lai wa lai sa mung masha ni hpe lam pat da nna azing ayang sawk jep ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ndai zawn sawk jep ai lam gaw shanhte hku nna shiga langai ngai lu ai majaw sawk jep ai lam galaw ai rai na masa nga ai hte, mabyin masa lam ni hpe Hpakan ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Hkying 7 jen ram kaw na jep sai ga rai nga ai. Dai Emyat Taya kaw ma pik htu Kalajawng lung wa de, maw de lung wa lam kaw ma pik di na yawng hpe jep di na she maw lai sa lai wa mawdaw ni hpe ma jep ai, dai hku yawng hpe jahkring da na dai hku jep ai, shalai n shalai hkan e yawng jahkring da ni yawng hpe jep ngu nna bai shalai hku galaw, lama ma shiga lu sam ma ai, hpa re gaw atsawm pyi ai, abyin dai hku jep ai, mana na gaw galoi mu n rai ga hku shanhte jep ai ga rai nga ai, a baw tam ai kun. Sawk jep ai ten mare masha ni hpe dingsa rim woi mat ai lam gaw n nga ai re hte, hpyen n-gun 50 grup yin hte sawk jep ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung masha ni hpe masat shingdet tawn nna, gap sat ai lam ni galaw nga ai hte, mare kata ya na zawn mung masha ni hpe sawk jep wa ai majaw, hpang de Hpakan ginra masha ni hpe rim zingri, dingsa wa na hpe mung myit tsang nga ma ai re hte, February 19 ya shana hta sha, Sinlung Bum ginwa Nmawk mare, Aling Gawng Lawk kaw htinggaw jahpan hpe, nta langai hpang langai hkan sawk jep ai lam nga ai re hpe, Shi Sawk Mun Ja tang madun da ai.